Bonjour à tous. Petite histoire du jour le jour où loup gris est devenu bleu. Loup gris avait faim, très très faim. Depuis des jours et des jours, il chassait dans la forêt, rôdait sur les chemins, mais n'attrapait rien. Pas un mouton, pas un lapin. Un matin, loup gris s'aventure dans un village. Il renifle sous un pont, renifle dans les rues, longe les murs des maisons. Soudain, gris aperçoit un énorme pot. Tien, tiens, tiens, qu'y a-t-il là-dedans Quelque chose à se mettre sous la dent Et hop, il saute sur le rebord du pot. Mais zou, il glisse. Et plouf, il tombe à l'intérieur. Dans le pot, c'est comme de l'eau. Loup gris donne des coups de patte, tente de remonter, glisse à nouveau. À bout de souffle, il parvient enfin à sortir. Dans le pot, c'était de la peinture bleue. Loup gris est devenu tout bleu du museau jusqu'au bout de la queue. Oh là là, j'ai l'air de quoi comme ça maintenant Soudain, il entend des bruits de pas. Sauf qu'il peut Le loup, toujours affamé, retourne sur les sentiers. Il cherche à manger. Au loin, il aperçoit une chèvre sur un rocher. Oh, cette petite, qu'elle est mignonnette! Je la mettrai bien dans mon assiette. Le loup s'avance. La chèvre ouvre grand les yeux, observe l'étrange animal bleu. T'es un loup ou t'es pas un loup? Mais enfin, demoiselle Biquette. T'as déjà vu un loup tout bleu Ben euh, non, répond la chèvre. Alors, détends-toi, dit le loup. Tout va bien, tranquille. Loup. On est pareil, on a les mêmes goûts. Moi aussi, j'adore manger de l'herbe. Approche, je vais te confier un secret. Je connais un super endroit dans la forêt où pousse l'herbe la plus tendre du pays. Viens avec moi, ma jolie. Les voilà partis tous les deux. Le loup marche devant, la chèvre le suit. Sur le chemin il croise un coq. Le coq ouvre grand les yeux, observe l'étrange animal bleu. Tiens, t'es un loup ou t'es pas un loup Franchement, Coco la Crête, t'as déjà vu un loup bleu Non, ça n'existe pas, répond le coq. Tu vois bien, dit le loup, tu risques rien. Nos problèmes, au Coco. Moi aussi j'adore manger du maïs. Et tu sais quoi, je connais un super endroit dans la forêt où poussent les maïs le plus savoureux du pays. Allez, viens, je t'emmène dans ce petit coin de paradis. Viens avec nous, mon frère. Les voilà partis tous les trois. Le loup marche devant, la chèvre le suit et le coq est derrière. Plus tard, ils rencontrent un âne. L'âne ouvre grand les yeux. Observe l'étrange animal bleu. C'est curieux, tu me rappelles quelqu'un, mais je ne sais plus qui. Tu me vexes, compère aux belles oreilles, dit le loup. Je suis unique, je suis tout bleu, une vraie merveille. Crois-moi, on ne s'est jamais vu. Mais comme toi, j'adore manger du foin. T'as de la chance, je connais un super endroit dans la forêt où l'on trouve le foin le plus parfumé du pays. Allez, viens avec nous, mon ami. Les voilà partis tous les quatre. Le loup marche devant, la chèvre le suit, le coq est derrière et l'âne en dernier. Tout content, le loup sourit à pleines dents. Hé eh, hé eh, hé, eh, c'est génial d'être un loup bleu, je suis vraiment le plus malin. Une fois dans la forêt, je vais tous les manger. Mmm, un vrai festin! Une fine pluie commence à tomber. La chèvre voit de la peinture dégoulinée peu à peu du pelage de l'animal bleu. Aussitôt, la chèvre comprend tout. C'est le loup Vite, elle bondit et s'enfuit. Surpris, le loup s'arrête. Tiens, pourquoi Biquette s'est-elle enfuie Bon, il, il m'en reste encore deux à croquer. Le loup dit au coq et à l'âne Mes amis, Biquette est partie, tant pis pour elle. « Allons-y, continuons notre chemin, la forêt n'est plus très très loin. » Ils repartent l'un derrière l'autre, le loup, le coq et l'âne. La pluie tombe de plus en plus fort. Le coq regarde devant lui, l'animal bleu est à moitié gris. Aussitôt, le coq comprend tout. « C'est le loup !» Vite, il bat des ailes et disparaît dans les buissons. Étonné, le loup s'arrête une nouvelle fois. Mais il a perdu la tête! Coco la crête, il ne me reste plus qu'un à croquer. Quelle misère! L'orage éclate, la pluie tombe à grosses gouttes. Elle a bientôt effacé toute trace de peinture. A son tour, l'âne comprend tout. Oh, C'est le loup! Il veut s'échapper, mais déjà le loup s'avance vers lui. Tu sais pourquoi Biquette et Coco la crête nous ont faussé compagnie? Euh. Je n'en ai aucune idée, répond l'âne. Tu trembles, dit le loup. Ça va Oui, oui, ça va. J'ai juste un peu froid. Attention derrière toi Le loup sursaute et se retourne. Personne à l'horizon. Mais dans son dos, un bruit de sabots. C'est l'âne qui se sauve. Oh! hurle le loup désespéré. Je suis épuisée, je suis tout trempée et je n'ai encore rien mangé. C'est trop nul comme journée. Je comprends vraiment pas ce qui s'est passé. Soudain, un ours énorme apparaît sur le chemin. Le loup recule. Bon, bonjour, monsieur. Vous êtes sacrément costaud pour habiter ici. Je t'en pose des questions, grand ours. Euh, non, non, je vous demandais ça juste pour faire connaissance. Je me présente, je suis l'animal bleu. Ouais, bien sûr, dit l'ours, et moi je suis un éléphant rose. Tais-toi, loup gris, tu m'énerves. Loup gris baisse la tête et découvre son pelage gris. Oh, je suis fichu! Arrête de reculer, mauviette, dit l'ours. Tu es trop maigre, trop tout raplapla, plat, tu m'intéresses pas. Mais je te préviens, ici c'est mon territoire. Si je te revois, je te bouffe! Loup s'enfuit, il court, il court pour sans se retourner. Longtemps, longtemps, très longtemps Enfin épuisé, il s'écroule. Fou, plus d'ours. L'ougris, toujours affamé, aperçoit une fourmi. Toi au moins, je te tiens. Il l'avale, puis soupire. Pouf, quel festin Et voilà